Trí dó híal náid tíí brian an seo go léomh na nóíocht. Ní na nóíocht go leis ciúil, nó más nóíocht é nóíocht na hEalaíine atá, na nGailíon atá seachas gná nóíocht ní cuasaí ratha. Agus tá muid ag beanú an nóíochtún séú lá déag eanáir 2016 agus sinné Casey Affleck an scéal sin agus sinné Trey Parker san sin. Cín scéal fúthab táthar ag cur i le Hollywood go bhfuil taig an dáthíomhachas arsúlacha. An dáthíomhachas arsúlacha. Go dtíobhinn go bhfuil siad me peanna ail go leis ciúil. Seo. Go bhfuil siad ag deile leo, plé leo bhealach liom leat. Siad tá I gestan seo ná go bhfuil méideannaí éagsúla poiblíochta á bháil ag an mert seo agus ar nó tá rianta daoine ag cur cníochas I le chórais Hollywood an cáfas nach chuid ceart acu. Bui an bhliain seo cheart deire a chur le hashtag Oscars so white agus le héad ach mar sé Casey Affleck is cosú atá fáil na poiblíochta agus ní Nate Parker. Luisciú Hollywood sna meáin sóisialta agus bucheart tá Hollywood inanam, Hollywood ruúróite inanam is bheith á chuigeartú féin. Agus cad mar gheall na Oscars ní fada eile go mai tríomhse na Oscars lín. Agus hena féin tá gnó na siamsaíochta ag díriú a thuaille féin ar nó sin dhéanann gnó na siamsaíochta. Áit nach bheiceann gnó na siamsaíochta ach a chuid réalta féin. Tá trí chapel fácaí rása den fictúras fearr de réir gach slat túis. Sa chéadáit La La Land. An scanán nachfuil feici a géine ach a henin le gachéine eile maithicin tú leat mé. Sa darahaid na sála La La Land tá Manchester by the Sea. Scanán nach eile nach bhfuil géire a eiceáil. Agus ifir trí go dearfa sa tríúháit, go dearfa a dearm sa tríúháit tá Moonlight. Nis. Déaltaí an túr, túis seo a chur druime reis, agus túin rai agus banós cian, ach síl na réomhásnéise sin mar atá staid na himmartha. Staid na himmartha a dúirt mé. So sinad na scéalta sin. Tá peol,
Céhiad run de jewels níle sagam ach tá siad ag tá sé siad ag réba faoi bhlá. Leabhais níor labhraí mar mórán faoi leabhar ach tá uair scéal amach ar bennim History of Wolves cos chuideann an leabhar seo gaiste le scéal casta faoi isce faoi halamh san iargúil. Sinna dúirt mé san iargúil. Cleasaíocht agus cóchealaigh na cúlráide tá arsú sa leabhar sin agus níl éon eile le rá agam faoi. Caidir James Poniavozic tá sé ag scríomh Lear Vasa drama Green Sieve. Ní sagam céir deile scríomh Norman Lear ach tá sagam go bhfuil cáiléir mar scríbhneoir drama Green Sieve. Drama Green Sieve sin ceann nódait. Péidir go bhfuilteach muid DGS a chuirtear nó rud a cíns mar ní maiile an frás drama Green Sieve. Tá siad a tuiscint má tríon tú reis severely an gailge beagán íon bacach. Cibé, tá sé tréis drama Green scríomh Sieve a scríomh dar bannam One Day at a Time agus is sní híl me. Tá Norman Lear marmh nach bhfuil nó leid seandan é cholamh faoin drama seo One Day at a Time hena féin. Níl an seo ach bhútáil dem sem an focail sin sa bhucláir faoi bhútáil den drama Green Sieve seo. Agus is sort filiú rúchas é dírithe heileach Hispáineach nach bhfuil ag marachtáil ach réigean nó ag déanamh istócha. Níl éon rud eile le rá agam istóch MCU focail deasa eile in neachar le déanaí sabotéireacht bin ceann nódam. Iúnaí ní sagam go an béirlar sin agus níl sagam an féidir an focail sin nach éis teach an ábhar gailge. Mé níos mó bríanana leis. Dúrnán, Stephen an focail sin dúrnán cupán beag bitáile. nó má ser le is idir glincín thuirtear nó agus seo focail a chluise túhaim ach nach chluise tú riomhrísfuim mar ní anhaise dús an seo sílim. Fiúgil agus sáilín. Agus nach deasta rud go bhfuil ar a leid ceire focail an do ghlunní beaga do Witáile. Is so fágim é cuasaí mar sin. Sin é cuasaí na nálín dún séú lá déag míanair 2017 agus tásúla gur bhain sibh leas éigin as sin agus go mbeidh muid a caint le chéile a rís sarhád idir an dádaín. Am an iscil goim racht é ormh go dé. Slán.